Musiasa Alhaji Mwendia ni akenerete ngwataniro gatigati ka ngavana Mutuma M'Ethingia na Seneta Kathuri Murungi, akiuga bairi baba ni bethirite bakiritaniria ngugi bwega, untu butigirite thiri inene kauntini ya Meru. Noritie ngwataniro iji gwita na mbere kinya nyuma ya ithurano bia 2027, akibaromba batikarombe kura cia giti kimwe. Nendekithitie Seneta Kathuri kuromba giti o kiu ari nakio gia seneta kenda kwa Igembe kanya gukenera gikundi. Mutugi Kare nathuranirite riboti iji. Seneta Kathuri, Mheshimiwa Kathuri na Ngavana Mutuma wa M'Ethingia bakirita ngugi bari amwe na bagwatene bagita micemanio na imwe, bakaria bari amwe, na kiu ikio tutwire kwenda. Ni migambo ya mwandiki wa kiama kia Mbasa Jamil Alhaji Mwendia akigonga ngwataniro ya ngavana Mutuma M'Ethingia na Seneta Kathuri Murungi, akiuga ngwataniro iji niyo Amiru barethirite bakiririria o kagita karaja. Kathuri Murungi na Mutuma wa M'Ethingia bari very instrumental kureta thiri iria iri Miru nandi. Nandi Alhaji narombete atongeria babo bairi ati ngwataniro iu ikeja gutuika ni ya thaiji akindi nithire igita kinya nkuruki ya siasa cia mwaka jwa 2027, akiromba atongeria bau bo bairi batikeje kurura giti kimwe. Ngwataniro iu bwonania nite mbere mwanka kinya ithuranone. Ndaromba butikeje kurwira giti kimwe. Mheshimiwa Kathuri na Mheshimiwa Mutuma wa M'Ethingia. Jontu redemption ya Meru iri kiri antu babo bairi. Yendekithia ria Alhaji ni umutongeria kiri siasa twitite, ethira akirwira kura cia giti kiria ari thaiji, na akiromba kambi cia atongeria bau bo bairi cithire igitirimana cigwatanire kenda Igembe rikethira rikiigua chama ya giti kia ungavana kwa mianka ingi 5 ikeja. Kathuri Murungi, karia giti giaku gia seneta. Mutuma wa M'Ethingia akarie giti kiawe kia ngavana. Bugwatane, bubaire burite ngugi uu. Kanya gaka turi nako tunenkere Igembe baigue karutiraga giti kia ngavana. Tugatimia Mutuma wa M'Ethingia. Muthiene Alhaji ariuga Mutuma eta gipindi kiawe kia miaka ingi 5, nandi we amwe na njuri yawe ethire ikigwata mbaru Kathuri Murungi kiri kurwira giti kiu kia ungavana, na akiuga mathabu jaja jakabua mono ni kiria aku agatumira ntaira cionthe kwona kiroto kii giukinyanira. Riu twauma miaka iu e Mutuma na au etite mbere. Nabo tuuria antu ba Mutuma bakugwate njara gwa Kathuri Murungi, bakugwate njara bagwitithie gitine kiu. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.